Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Alors aujourd'hui, غادي نشوفوا le chapitre ديال la régularisation des stocks. Qu'est-ce que ça veut dire bien sûr? On va tout d'abord savoir ou bien voir la définition ديال le stock. Donc هنا قال لي il s'agit des biens entrant dans le cycle d'exploitation de l'entreprise. يعني هو مجموعة من البضائع اللي كيدخلوا في le cycle d'exploitation يعني ديال الشركة. Ces éléments augmentent le patrimoine de l'entreprise. يعني كل ما طلع عندي stock، كل ما bien sûr كنبيع، كل ما كيوليو عندي bien sûr des liquidités et doit faire l'objet d'un inventaire à la fin de l'exercice. C'est-à-dire يعني في la fin ديال l'exercice comptable ديالي خاصني ندير واحد الجرد لهادوك البضائع اللي تيكونوا عندي في le stock. Certains sont vendus en l'état، يعني كنشري مثلا وكنبيع، ما كندير لا transformation لا والو. بحال شريت مثلا des matériels ou bien شريت des stylos ولا شريت des crayons، كنشريهم وكنعاود فيهم البيع. Ou après transformation produit fini. هنا bien sûr soit انني كنشري la matière première وكندير ليها la transformation الشركه وكنبيع. مثلا شريت، بغيت نبيع les chaussures، راه خصني نشري bien sûr الجلد، خصني نشري الخيط et cetera. D'autres sont utilisés pour obtenir des produits finis. هنا bien sûr كيف قلنا بحال les produits finis، يعني انني باش ندير des يعني sont utilisés pour obtenir des produits finis matière première، يعني كناخذ la matière première وكنعاود فيها bien sûr la transformation. Deuxième point, il y a l'inventaire intermittent, alors évaluation extra-comptable des stocks. On distingue deux types d'inventaire. Inventaire comptable permanent, organisation des comptes, alors qui, par l'enregistrement des mouvements qui permettent de connaître de façon constante en cours d'exercice les existants chiffrés en quantité, en valeur. يعني انا في العام اللي كنكون خدام فيه bien sûr راه كنخرج السلعه وكندخل السلعه، كنخرج السلعه وكندخل السلعه. Mais bien sûr انا هادشي باش غادي نعرفو ب la comptabilité ديالي. يعني نقدر مثلا نوقف في le mois de juin ونعرف شحال عندي في le stock ونعرف شحال خرجت من le mois de janvier حتى le mois de juin. L'inventaire intermittent extra-comptable ou physique, dans cette organisation comptable, c'est seulement en fin de période que sont inscrits dans les comptes de la comptabilité générale les existants chiffrés en valeur. يعني انني في la fin ديال l'exercice comptable كنمشي كنحسب le stock réel ديالي وكن comparer مع le stock اللي عندي في la comptabilité. باش كنحسب la variation de stock, donc la formule هي le stock final، يعني le stock اللي كنلقاه في la fin ديال l'exercice. مثلا مشيت في la fin ديال l'exercice لقيت عندي le stock final هو 100,000 درهم، donc هو pardon هو 100,000 bien sûr درهم. Stock final 100,000 درهم و stock initial اللي بديت به l'exercice هو 90,000 درهم. Donc هنا je constate que stock final صغر من stock initial، stock final صغر من stock initial، يعني هنا غادي يكون عندي واحد la diminution في les charges. On va voir ça et on va comprendre ça. Alors, هنا قال لي la variation de stock est la différence entre le stock final et le stock initial. Plusieurs situations sont possibles. يعني انني ملي تيكون stock initial كبر من stock final في la matière première ou bien في les charges، راه ماشي هو les produits. غادي نشوفوا كل cas comment ou bien في كل classe شنو هما les situations qui peuvent se présenter. غادي نبداو tout d'abord ب la classe 6، يعني la marchandise ou la matière première et fourniture consommable. ملي تيكون stock initial كبر من stock final كيكون واحد l'augmentation ديال les charges. علاش؟ حيت في la comptabilité ديالي في l'annulation ديال le stock في الاول شنو كندير؟ كن débiter la classe 6. ناخذ un exemple، مثلا انا في le stock initial عندي، يعني درت l'annulation، stock initial عندي 100,000 درهم، يعني غن débiter la classe 6 variation de stock 100,000 درهم ون créditer la classe 3 ب 100,000 درهم variation، يعني ب le compte ديال le stock 100,000 درهم. في la fin ديال l'exercice comptable لقيت stock final عندي هو 50,000 درهم، c'est-à-dire ان stock initial 100,000 درهم و stock final 50,000 درهم، يعني كاين واحد الفرق. يعني في la comptabilité ديالي في la constatation je dois débiter la classe 3 ب 50,000 درهم و créditer la classe 6 ب 50,000 درهم. يعني la différence ديال la classe 6 في ال débit و la classe 6 في الكريدي هو ان les charges طلعوا بشحال؟ ب 50,000 درهم. منين تيكون العكس، stock final كبر من stock initial، راه bien sûr الا كانت stock initial كبر من stock final كتكون augmentation، الا كان العكس راه غتكون diminution، يعني غادي يهبطوا les charges. غادي نفهموا هادشي كامل bien sûr في l'exemple اللي qu'on va voir après. في les produits هما العكس ديال les charges، يعني les produits العكس ديال les charges. الا كان stock initial كبر من final في les charges كيكون l'augmentation ديال les charges، راه في les produits كيكون diminution. ولا كان stock final في la matière première ou bien في la classe 6، stock final كبر من stock initial في la classe 6. كيعطينا واحد la diminution في les charges، راه العكس في les produits، كيعطينا augmentation في les produits. علاش؟ حيت la classe 6 كتكون en débit و la classe 7 كتكون en crédit. On va comprendre ça، donc غادي نفهموا هذا الشيء هذا في l'exemple اللي غادي نشوفو من بعد. هذه c'est un schéma plus détaillé، يعني كتبين لينا هادشي اللي قلنا دابا: ال stock initial كبر من stock final، صغر من stock final. في la matière première كتكون diminution، في les produits كيكون العكس، augmentation. وفي stock initial الا كان كبر من stock final في la marchandise ou bien في la classe 6 كيكون augmentation، وفي les produits كتكون diminution. قال لك هنا: remarque, la variation de stock permet de réajuster le compte produits et charges et mettant en évidence les marchandises et les matières premières ont été consommées pendant le cycle d'exploitation. يعني ان la variation de stock كتمكنني باش نعرف شنو هما les produits اللي خرجت من le stock ou bien la matière première اللي خرجتها من le stock، يعني شحال consommيت في le stock ديالي. غنشوفوا هاد l'exemple هذا pour comprendre. قال لي: l'entreprise Fes Mode est une entreprise spécialisée dans la commercialisation en gros prêt-à-porter. يعني شركة كدير التجارة في le gros. On tire de sa comptabilité les données suivantes. يعني عندها l'achat de marchandises 4 مليون 566 الف درهم 250، le rabais اللي عندها 9270، stock de marchandises figurant dans le bilan، يعني le 1 1، le stock initial هو 650 الف درهم، stock de marchandises à la date de l'inventaire هو 773 الف درهم. قال لي اول حاجه: calculer le montant ديال la marchandise nette. هاد la marchandise اللي عطاونا دابا هما راه bien sûr en brut، يعني ما محيداش منها هذيك les réductions commerciales، rabais، remises، ristournes اللي كيعطيهم لينا bien sûr le fournisseur. C'est-à-dire ان هاد le montant هذا خاصني نحيد منه bien sûr هادوك les réductions commerciales اللي عندي باش نلقى le montant ديال la marchandise nette. Voilà، خديت le montant brut، حيد منه les réductions commerciales، راني 400 4 مليون 556 الف درهم و 980. Deuxième question, calculer la variation de stock de marchandises s'il s'agit d'un stockage ou déstockage. Bien sûr, شنو الفرق ما بين un stockage و déstockage؟ Un stockage اللي غادي نشوفو هو ملي تكون l'augmentation de stock، يعني ان stock راه طالع، يعني كاين un stockage. و déstockage كيكون عندي ملي تيكون le stock en diminution، يعني le stock هابط، soit les produits finis هابطين، soit les charges هابطين. يعني ملي تيكونوا les produits ou bien les charges هابطين، راه كيكون عندي un déstockage. هنا la variation de stock قال لي حسبوها. هنا كنعرفوا la variation de stock هي stock initial moins ou bien stock final moins stock initial، stock final moins stock initial. Donc عرفنا la formule ديالها: stock final moins stock initial. C'est-à-dire انني غنمشي نشوف stock final اللي عندي هنايا، ها هو date d'inventaire 31 12 2010، 773 الف درهم 400. غنحيد منه stock initial، تعطيني 122 الف درهم و 600. C'est-à-dire انا stock initial اللي كان عندي شحال؟ هو 650، ولكن stock final لقيت عندي 773. يعني انني ملي غن créditer la classe 6 في la constatation غيهبطوا لي les charges، donc il s'agit d'un stockage. Il s'agit d'un stockage. Puisque le stock final est supérieur au stock initial, يعني كاين واحد l'augmentation du stock, il s'agit d'un stockage et une diminution des charges. Donc هاد diminution des charges امتى غادي نفهموها؟ امتى غتبان لينا؟ غتبان لينا في le journal ديال la société. مني غادي نشوفو bien sûr ان la classe 6 il a été crédité par un montant ديال 773 الف درهم في la constatation ديال le stock، و il a été débité ب 650 الف درهم و 800 في l'annulation ديال le stock. Calculer le montant des achats revendus de marchandises. Achats revendus كتساوي les achats nets de marchandises، كنقولوا les achats nets de marchandises moins la variation de stock. Donc حنا déjà لقينا l'achat net de marchandises هي 4 مليون و 556 الف درهم و 980. غنحيدو منها 122 الف درهم و 600 ديال la variation de stock. Achats revendus غتكون عندي هي 4 مليون و 434 الف درهم و 380. Donc هنا كيف قلنا، la formule ديال achat revendu هي les achats de marchandises net moins la variation du stock. هاد l'exemple اللي شفنا دابا bien sûr ما فيهش la comptabilisation، donc ما غاديش نفهموه comme il faut. غادي نشوفو من بعد un exercice ou bien واحد l'exemple اللي فيه la comptabilisation ديال la variation de stock، وغادي تبان لينا اكثر et plus clair علاش كتكون une diminution في les charges وكتكون عنده وكتكون bien sûr une augmentation في les charges، ou bien كتكون une augmentation في les produits et une diminution في les produits.